Lu pada penasaran kan Anwar nangis kenapa? Makanya lihat ya web series Kilau Aksara. Gimana ceritanya? Linknya klik di mari ya. Apa Anton begini karena Vino ya? Emak punya ide cemerlang. Emak mau bikin sayembara jodoh buat lo. Apaan sih, Mak? Ipe kagak mau ya dijodoh-jodohin, orang masih kuliah juga. Kuliah boleh, tapi ya jodoh tetep aja Mak yang cariin. Nggak apa-apa, yang penting lu gue iket dulu biar kagak kemana-mana. Apalagi kentong lagi. Ini duit 35 juta tadinya gue mau bikin acara perjodohan si Ipe. Gue mau bikin besar-besaran. Kenapa sih, Mak? Pakai acara jodoh-jodohin kayak begitu. Emak emang kagak pernah ngertiin perasaan Ipe. Pe. Tong. Tong ganggu ya? Tadi Tong lihat Ipe lagi ngelamun aja. Teh kenapa? Lagi ada masalah? Cerita aja sama Entong. Oh, kagak kok, Ipe kagak ada masalah apa-apa. Ini Ipe lagi banyak tugas jadi kepikiran aja, soalnya pusing. Oh iya, Entong masih ada kelas kagak? Kagak, kelas Entong udah kelar. Kenapa, Pe? Kalau misalnya Ipeh ikut sama Entong boleh kagak? Sampai depan rumah aja. Boleh kok, boleh. Jadi yuk, kita pulang. Kasih ya, Tong. Sama-sama. Sip, udah rata. Yalah dalah, Mbak Kayu Lele, anak hajatan, kok nyong orang ngerti ya, blegedes, pret. Tapi nyong harap nawari barang, kira-kira Mbak Kayu Lele tesi kesuara ya, marah ora ya karo nyong ya. Ah, tapi kalau urusan duit mah nyong samperin baik, legowo kayak kok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Kayu Lele, blegedes, pret ya Allah, apik temen kayak yasane. Gue baru rapiin lu main geplak-geplok aja. Ini masalah harga diri gue. Ya wis lah, nyong kerep nawari barang ke anak kosmetik anyar, ya kosmetik kiye. Urusane sing Lisa Blackpink kayak lho, karo si siapa? Sing pacare Justin Bieber. Udah, kagak usah Blackpink-Blackpingan deh. Lu bantuin ngedekor rumah gue ya, yang rapi, yang cakep. Ah, bayarannya nyong nambah dong, kok Lele. Nyong ora bisa kemana-mana kayak gue pret, gedes. Gituin. Salah lihat gua. Kekeran. Kekeran. Jelas, Lin. Ini fotonya si Entong. Entong dilarang Sukma. Masuk. Masuk. Simpan. Kalau buang? Emang kagak ada apa-apa. Mesti diperkarain. Pak Ustadz saja. Assalamualaikum. Salam. Party. Anak aye. Bagaimana urusannya Pak Ustadz? Daepa ini. Nggak ada apa, Lihat. Si Entong anak yang soleh, mukanya dilingkarin, dicoret begitu. Maksudnya apa nih? Begini Pak Ustadz, I want tell you about something. Ini masalah harga diri aye, supaya anak aye kagak kena balak dari si Entong. Entong pakai distempel. Apa Den? Kok nggak kelihatan nih? Itu matanya yang bener, mata. Apa Den? Aye perboden. Entong kagak boleh lagi nginjek rumah aye. Iya benar kayak gue, Pret. Apaan perboden? Lu kira jalan raya nih? Nih kampung. Pakai perbodohan segala. Warga bisa nikmatin mau jalan di mana aja, meskipun di atas genteng. Ya, tapi kan dia kagak boleh di deketan sama anak aye. Assalamualaikum. Salam. Waduh. Ini pada kumpul rame amat ini. Ini ngompol-ngompol lagi pada ngapain? Oh iya, saya memperkenalkan kekasih baru saya, Mama.